Gli avevo chiesto, non ti preoccupare. Ah. Ah. Mamma bella. Sta chiuso ancora, sta. La piazza è questa. Io che l'aspetto. Amica, ma posso assaltare? Prego, accomodate. Grazie, grazie. Finché non consumate non pagate. Non stai con buono qua? Mi Sei tu padrone? No, sono con sotto. Voleva dire sei tu padrone del bar? No, non sono il padrone. Però qualunque cosa. Comandate. Bene, non c'è male, voi? Io sono buono. Sto assettato. Io volevo dire, comandate. E ve l'ha scritto, tutto a posto, voi come state? Sono buono, sto assettato. Moglie mi sta gettando il sangue. Voi state buoni e state buoni. Io volevo dire, cioè comandate, come ci spiega con questo? Che cosa desiderate? Che voi posso offrire? Non era capito, grazie, non voglio niente. Sono a capo un altro motivo. Ah. Volessi un'informazione. Prego. Come vi chiamate? Ecco mi chiamo stesso, mi chiamano là. E là, come ti chiamano? Peppe. Oi Pe. E mi pare che lei sotto lì e toi Pe. Fatta fare una masciata, vieni a casa. Prego. Ma tu ci robbi in sto quartiere? Sono nato, cresciuto e pasciuto in questo quartiere. Allora sei morto, vita e miracolo. Usi e costumi. E dimmi una cosa, Pe. Lo scarparo conosce pure. A tant'anni. E che persona è? Veramente è una persona non fatente. Bravo. Non mi sono sbagliato allora. Bravo. Sentite, signor, lo dico a voi in confidenza. È un femminile numero uno. Figuratevi che la gente in due quartieri lo chiama un giovinotto perché va a pensare a tutti i guaglioni. Lo fa ancora il giovanottino di 18 anni. E l'ultima vittima della sua è stata una povera guaglioncella che scendeva dal paese a venire giù. Che l'ha giù visto più che qua, eh. Chissà che fine ha fatto, povera guaglione. La sora mi sta rinda in ospedale per sta carogna. Oh, ma me lo calmo. Ma io stasera mi gioco la libertà. Oh, che guaio ci fate? Chi suo fratello? Io mi gioco la libertà, voi per stasera. Ah? Stasera mi gioco la libertà. No, può essere che per dire, non vai a giocare. Fallo, mo per. Parlo serio. È difficile, ma lo Fallo, cerco mo. di farlo. In moglie sta zitta. Moglie che hai fatto. E dimmi. Fa amore sta carogna. O scarpà? Eh. Fa amore. Chi l'ha sposata tiene un figlio. Ma tu che stai Ma tu dicendo? hai già fatto. È sposata e tiene pure un figlio. Parole d'onore. Rimma che non è vero, eh, Rimma che non è vero. Allora ci arriva sotto il cielo. È sposata e tiene pure un figlio. Parole d'onore. Io che carogna. Is. È una carogna lo scarpare. Lo scarpare, eh. Ma è che l'aspetto, eh. Io me ne vado. Vabbè, a che ora rapa sto fotente? Quando te ne genio. Pare che mi pigliano poco troppo in giro tu. No. Tu hai birra sti in mano pulita. Io mi sporco in faccia la faccia che tiene in faccia. No, no. A che ora rapa? State scarpare? comodo, non mi sporcato, non ci sto manco a fontana per Fa lavorare. persona seria. A che ora rapa? Ah, guardate, io le vedo. Non comincio a fare una squaglia. Sentite, veramente, che devo scarpare il bota Dimmi la verità. 11, proprio il bota a mezzogiorno, e pure il settassero proprio come tiene la capa, lui. Oh, ho preso parlando di Gesù si è spezzato il gappo, sta vedendo. Sentite, qualunque cosa volete, a vostra disposizione. Non mi chiamate. Scusate. Siete voi Raffaello Scarparo? Precisamente. Che v'aggia sentì? Io so' 'o frate 'e Mmaculatina 'a Ciurana. Ve dice niente stu nomme? Mmaculatina 'a Ciurana? Io nun 'a cunosco. Ma tu nun 'a cunusce 'a guagliuncella ca venneva 'e ciure pe guadagnà na lira scenneva d' 'o paese 'int' 'a città e una d' 'a città l'ha fatto male tu 'o ssaje però nun saje Pecché sto ccà. Giuvinò, giuvinò t'è piaciuta 'a ciurà e me dice nun saccio chi è. Saje chi è? Era chillo ca tutt' 'e matine se fermava ccà 'nnanze a te e ca scusa diciuto e pavannola ca tutt' 'e juorne 'a stessa ora t' 'a faceva turnà Mo nun torna, sta dint' 'o spitale. Sta murenno e pirciò stongo ccà. Ha cunfessato tutto, 'o nomme 'e stu signore e pure 'a strada. E po' s'è avvelenato. P' 'o scuorno, p' 'o scuorno 'e nun 'o dicere a mammà E tu cu na mugliera e cu duje figlie Comm' 'e tenuto 'o core t'angannà Giuvinò, giuvinò t'è piaciuta 'a ciurà, Songo 'o frate e mo parlo cu me. Nun di no, nun di no tengo 'e prove 'int' 'e mmane e nisciuno te scanza da me. Simmo gente 'e campagna, Sulo 'e pane campammo, 'o curtiello tenimmo pe ce fa rispettà. Io mo primma te stenno ccà 'nterra. E famme verè! Carogna 'nfame, io mo l'aggio saputo e mo t'acciro. Stu curtiello addeventa 'e sangue 'mmano a me. Nun ce sta scampo pe te, Rafè. Rafele 'o scarpà nun ce sta scampo pecché i' t'acciro, t'acciro! 'A mala pianta si schianta. Chesta è 'a fine che fanno l'uommene 'e merda. E però te faccio parlà.